Oh, party nangpo, matric pass lo mati ko, tension free lo mati non ke. Ahok lo ko Pongjo nang puta jun sop na. Bang bang atum ke matric pass lo pulote, koso college si kemesen ma, kodak si kedun nangji ma lahai si kachongvai vai. Nangtum ke la hor abong le chongvai dunu. Jo lake Kingfisher, junmepi. Lake Budweiser, lake Simba, lake Whisky, lake Rum, pa le chongvai dunu nangtum ke. La matric pass det amat bahari. CEM dong si tin kol ma nangtum nangmethang pha. Ahok lo ik nangtum kipu ta, nangtum si nangpakleng, nangtum si vohi phakhi kechotang atum lo po. Nangtum alam si ahok lo. Ha, kopi pu ha, phakhi vohi kecholongtang atum pu ha. Oh, nangtum ne lam arjuje di. Ho neke laso hem thenglabi. Ho neke scooty nangnam pinoi te nangnam pinoi lo. Scooty nangnam pinoi te nangnam pinoi lo, neke thenglabi laso hem ta. Theng rai rai dei neke scooty nangnam pinoi neke, ni nang e nang e neke scooty nangpu neke. Koson na oi, matric result lang det aphi koso college lo kedunji ke nang kechongvai lo ma? Ne kechongvai lo oi, Karbi Anglong ma kachethang na college lo kedunpo neke. Kalang ma, koso college lo? La ante Diphu Govt College lo oi. Nang ke ante konat college lo kedunpo ke oi? Kodak college ma kedunji alam ke neke matha thelang oi. Pomat matric kepass ningkan rong party lok lang neke. Matric ta pass lo apot oi, college ke aphi lam lo neke, nening kehang ason chok lap nanglang an tik tik ke college dunde. Kopi pilo oi nang nanglang ke? La ante college dunde aphrang nechu chepakeng long nanglang oi. Anke sera lek isang long nanglang. Anpar ke scooty. Ba oi nang ke lahai longlap lote cheso thupik pu bo nang ke. Cheso nangpo ti oi, matric pass lo ke itum ta. Neke lahai ke kehangji apower avelo oi. Ne kehangji ti, nangpipe te hem arpong theng areji ne ta. Ahok ta oi, ne cheporong dam nang ma, club dun nang itum ta kam dun nang. Chok dun nang, ne ta dun longle pin nang. Dun nang oi ante, la non cho serak serak nang dam nang. To ante oi, cho serak serak nang. Halang oi. Photo uthai si nang, Instagram pen WhatsApp along status bining mati oi. Eh, kachik. Nephan ta nangsen de oi laso photo. Oi to, non ke jun serak cho serak nang, club along kan dam rong nang oi. One, two, three, music! Ei, DJ hala lun mon tha, ne phone nang ale phone jengki lang. Hello, opo, kopilo? Ne nejirpi atum pen party yo, mar vangpo, re, kibilo. DJ, music! Ai, ko Pongjong non malom ke matric pass det pen amat un tik party lo di itum ta. Oh, party nangpo, matric pass lo mati ko, tension free lo mati non ke. Ahok lo ko Pongjong nang puta jun sop na. Jun bom nang ko la kai pak te. Jun nangpo di ko buklui. Non ke itum ta osomar kali lo ho, matric pass lo, risomar lo non ke itum ta. Ahok lo Pongjong nang puta. Non ason le ning cheparong re te mantu lo ning cheparong lang ke. Mo kithi arni ma di. Oh, bhai nang e pon alam si van tan lo. Ja ho jubu lang tha. Abang achichi chacha atum si hor kijun jo lang the. Apai po atum aphan nong me kevan piji atum lo la. Ingki dun si nang ko lahai osomar atum aphan. Dante. Neke non malom hem bat kehang bo pulo ko buklui. Kote atum? Oh. Ba, komarli nangtum ke chepareng me pikpik bo party lok bo. Iti yo asam so arni song thang ong ma tomo nang achidu. Kopi a party lo komarli la answer abong party cho ke ho nangtum ke. Avelo lapu party chotap lo jo. Eson bak ke doji bo ho nang than pon me komarli. Apani si malom matric exam result keklang pen pass dun chit tila sining cheparong yo. To jun rapen nang ho namdam thu nang da. Therak amek ave sala. Nang pen akleng atum phala ason halo ma nang ipu nangji. Aphu tarlok ave. Non mata ahor abong pen aphu nang arbu phuni sala chainong alu. Abang achichi chacha pen hor kijun anta kali lang. Non netum aphanta nang tirok pon thuhai lang. Ba, netum ta matric pass ning cheparong party kechochot bonte. Eh, la matric pass lo pote hor a cartoon cartoon jun nangpo le komarli. Akaprek ning kacheparong atovar chinidunde lo ma nangtum. La hor ok na lo ma nang me kache-ek dun ha? Bang bang atum ke matric pass lo pulote, koso college si kemesen ma, kodak si kedun nangji ma lahai si kachongvai vai. Nangtum ke la hor abong le chongvai dunu. Jo lake Kingfisher, junmepi. Lake Budweiser, lake Simba, lake Whisky, lake Rum, pa le chongvai dunu nangtum ke. La matric pass det amat bahari. CEM dong si tin kol ma nangtum nangmethang aphan. Lalo charli pame nangji jat nangji puke chematha thelo. Labang chichi chacha pen anta hor ok biri duma. Lo ke charli nanglo de pame phrok rong rang. La ningkan si bak college noi piso van tanu. Mansak pu. Ahok lo matric pass lo ning chepakarong nangpo. Sita la hor kijun payo e kopi cholo. Po mat la abang chichi chacha ahut pensi lahai kaheno hormu kirim ke kopulo. Nangtum lapu kali mati komarli. Nangtum non matric pass lo mepiklo. Sita la-an sese theklang lang renang lang pu angthi nangtum cholo thapthedet ke. La nangtum matric kepass ke. Nangtum akai kemesen kitur bongji adim along kapaleji atovar a-gate lo lake. Non nangtum matric abang kepass detlo lasi nangtum isi a-gate ke ingpu-etlo. Nangtum akai kemesen along kapaleji aphan nangtum non inghap kangpu pon ingdopik lang. Sita nangtum ke lahai chemathathe, non chodet non enjoy det pangsamri cholo. Ahok lo ik atum, netum si chokchelo nang diya detlo. Pini pen anpar netum lason hor junjelo. Ta, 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 chirui no ta, bhai na, chirui no. Son kali komarli nangtum. Matric pass lo, matric lo to. Seta hor junre ning ingkang ave mati ko. Ahok lo ik nangtum kipu ta, nangtum si nangpakleng, nangtum si vohi phakhi kechotang atum lo apot. Nangtum alam si ahok lo. Ha, kopi pu ha, phakhi vohi kecholong tang atum pu ha. Kali ti ikatum damlang pu. Dak ko ponjong damna. Mo non phi chere tu de, lason ai thek thulong lo pute nang sap thor thor dei le ma. Theklong lo ko jubu, osomar atum amo chepang veren ti he. To, to, cholo ho damnang atum ta, da. Arbu iri da ne me osomar atum ta. Po, ne class dun aphan scooty nangnam pino. Scooty? Kopi choi po nang scooty ke ante? Kere aphan ti po, college kedun aphan lo. Nangne lo, kopi scooty nanglang ma ho. Ekdom auto dun jui jui no. Nangne po ne scooty nang po ne scooty nangnam pino. Ai, konat pen lo mati ne scooty nang along pi thekji ke ho. Aja no neke scooty nangpo neke, neke nangpo neke scooty nangpo. Scooty de neke nangvekpo neke nangpo neke. Oh, punu. Oh, Jangja, pilo ko? Jubu ave ma? Han kenam dam tiko. Ente hula bong chutki ke joilo kedo per ke ente ho. Scooty ke nai ta ho tiko, Jangja. Konat pensi kelong pi thekji mati ne. Bong chutki, choilo nang hang top hang phru ret ke. Tangka avedet anpar le kosonsi punu atum ta scooty kelong theklang. Bang amotor kejor atum ta bang akejoi nangpipedeji. Neke lahai chinine lo de neke scooty nangpo de neke scooty nangnam pino. Lapu kali ti pai ho, tangka ave ke. Nangne neke nangnam pino de nangnam pino lo scooty nangpo neke. Arju thektheri dei. Oh, nangtum ne lam arjuje di. Ho neke laso hem thenglabi. Ho neke scooty nangnam pino de nangnam pino lo. Scooty nangnam pino de nangnam pino lo neke thenglabi laso hem ta. Theng rai rai dei neke scooty nangnam pino neke nang nang neke scooty nangpo neke. Ho scooty nangnam pipe than ta neke theng rai rai deji nangnam pino de nangnam pino lo. Ho ho neke theng rai rai dei de neke theng rai rai deji ing rai rai de lo yon ta. Jangja, pine son baklem oi. Oi to punu. Scooty nangpo te nangpo lo de neke laso hem thenglabi. Chutki ington oi. Ington te scooty longle tik neke theng rai theng rai rai deji. Ington no de nang thanlo. Ington te pilo nang nangbipo. Oh, sala nangbi. Aya pai. Ethe nang than arjuje than ta pholo ke. Abang si achichibe ta angthir kechepathi. Wah. Woi ko Jangja nang ke nang bong amoi tur tekang rup lo bo. Kardom, nanglitum si labangso video ning dok pute like tha lapen share ik tha. Lapen lapuson funny video langbomji lang pulote labangso channel subscribe tekang ik tha. Please pen subscribe tekang ik tha. Tangka pijok phot mati di akejoi ke. Lapen next funny video kelang longji aphan chohong ik ding non dei ho.